Ado tu. Yo, kalau di siko kan ado lo situs kan, 10 suku. Siko kan suku, ado 10 suku kan. Ah, iyo. Di siko dibuek 10 suku. Ado tangah koto, Bubuak Padawan namonyo. Kama lo daerahnyo tu, Ustaz? Di dalam siko. Jadi, mangko ado suku-suku sabalik, bah. Urang mambuek suku 10 suku. Oh, iko dulu, aponyo dulu? Di Koto Tangah. Koto Tangah. Lah ka ditakak no dulu, ado nyutia-nyutia macam bunyi tu, ka managak no, apo no dulu, tugu no kan. Siko nan ado suku. Sikumbang, Simabua, Pili, Pisang, Jambak, Payo Bada, Tanjuang, Koto, Melayu. Melayu, Simabua. Tanjuang lah, ya. Tanjuang Simabua lah. Lah, Sepanjang. Ah, ya, Sepanjang. Oh, Sepanjang. Oh, iyo, urang awak se. 10 suku siko. Siko istilah tu kan, niniak mamak urang sapuluah siko istilah. Ado rumah gadang ni siko, Ustaz? Kalau dulu no mungkin ado kali. Jadi kalau duduak urang dulu siko, urang 10 suku tu di ma nyo? Itu kalau di Guguak Barak Dawan tu, tanah lapang, kek apak awak Kampuang Ulu kan, oh. Oh, iyo. Jadi apak awak tu bacarito, ado bundaran tu, siko anu no, kurisi batu. Kurisi batu 10 buah. Tu buat meja. Baradapan, jadi Guguak Barak Dawan namo no. Kalau di kami Guguak Barak Dawan, kalau urang dulu Guguak Tapi tanah lokasi situ, urang 10 suku tu ado punyo situ. Oh, jadi kini ndak ado lai batu-batu. Ndak ado lai batu-batu tu. Dek sabab urang lah baamburan kan kama-kama. Oh, iyo, iyo. Indak, nagari tambah maju, urang. Iyo, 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 iyo. Urang lai. Oh, nan kami uni ko, tanah urang lua ko. Nan kami siko ndak bara tanah doh. Iyo. Nan urang Koto Tangah asli ko. Nan tingga tangah asli leh, eh. Jadi tanah urang nan tingga Sungai ko urang Pandan mah. Nah, kok di Sungai di Guguak Barak Dawan urang Pandan lo, banyak kalua urang lai. Iyolah. Nah, rantau, ado nan lah kudu lagi lai tu. Daerah di Koto Tangah tu, ado satu hal ajaib nan andai kato kini di apo, ado batu bantuak meja tu. Bantuak meja tu, 10 buah meja tampek duduak ko, 10 lah mejanyo. Di ma tu nyo? Ado di Koto namonyo. Kini masih ado nyo? Ndak ado lai. Oh, ndak ado. Lah habis sejarah dia tu. Itu untuak a dulu tu nyo? Kan di Tulatang tu kan urang 10 suku Tulatang. Kalau nyo rundiang di daerah tu lah nyo rundiang. Jadi lah, di sinan babuek suku ko atau masuak suku lah tu, tu? Indak lah, lah ado sabalumnyo. Oh, jadi suku ko lah ado sajak dulu ko? Lah dulu lah ado. Tapi nan tugu nan babuek kini, kini buek. Iyo, iyo, tugu lah tu, iyo. Kini babuek baru. Oh, tu yang balai karapatan 10 suku. Nah, balai karapatan 10 suku tu ndak ado bantuaknyo, tingga batu-batu tu lataknyo di urang. Pakainyo untuak parumahan. Jadi ndak ado bekas sejarah. Jadi karano, ya, urang salah bagak, salah barani, ya, di zaman Japang, di zaman pra kemerdekaan tu, apo yang bisa diperbuat, diperbuat, ndak ado urang bisa managah. Wah, urang bagak, ya. Sayang bana ini, eh. Sayang bana, sayang bana. Anak cucu tu, ya, anak cucu tu sejarah, semuanya banyak yang harus bisa dipercaliakkan. Tapi kini apo buliah buat? Jadi urang tu datang kamang. Ya. Itu ndak ada yang komunis, ndak ada pejuang jurnalistik, tidak ada. Sampai hari ini ndak ada penulis. Niat ko turun ndak ada. Jadi yang Liek dulu, benteng lamo ado benteng di ateh bukik. Di Batu Ular ko? Indak, di ujuang bukik ko, bukik nan ujuang di lakang kantua wali nagari di bawah. Ka masuak ka ma awak? Masuak dari lakang kantua wali nagari tu ka ateh bisa jo. Dari sampiang sinan ado rumah batu tapi sawah tu. Lereng ka ateh bisa. Untuak benteng dari batu? Mang babatu. Di ateh bukik ko di bawah? Iyo. Jadi dulu benteng tu gunoan urang awak kan, untuak pamantau urang manyerang-nyerang, Maso zaman parang dulu ya, Pak, ya. Tu benteng. Itu banamo benteng lamo tu. Kini ko lah ditukar urang Bukik Kuliriak tu. Oh, benteng. Oh, itu Bukik Kuliriak tu. Nah, iyo, iyo, iyo. Ateh tu benteng tu. Oh. Pagi mau nyo kamari culik, eh. Iyo, pagi. Kalau sebenarnyo kalau dikembangkan kan, kan bisa untuak situ. Iyo, nyo kalau ndak kini ko kan misalnyo, oh, apo dek samak kan? Iyo, alun barasiah. Alun barasiah lah. Kalau lah banyak urang kamari kan iduik pancarian awak, urang nagari siko. Bisa dibarasiah-barasiah di pemuda-pemuda siko. Ustaz, anunyo kalau naiak awak ka ateh tu, jo sia awak pai ka ateh tu? Yo, batanyo nak nanti jajak tu yang bisa maanta ka ateh. Jo anak-anak. Indak, jo pemuda no lah, jo ko, eh. Si yang ado situ. Yo, Nanti kan dicarito nyo, nanti kalau ado benteng tu bisa dikembangkan untuak pariwisata juo. Karano kan kini kan ado pemekaran, Bang. Jadi nagari ko kan di pemekaran. Kami ko kalau jadi pemekaran nanti limo jorong. Mato Aia, Bukareh, Rawang Bunian, Bapo Tau, Pandan, Koto Tangah Ilia. Limo jorong. Betul tu nan di tapi jalan tu. Oh, jadi itu ka dibuka ndak wisata? Ah, nanti itu untuk tarikan-tarikan untuk sebagai apa tu kan harus dibuka wisata. Jadi tahu urang itu, Ustaz, ya? Urang banyak lah, itulah. Urang lua kan alun tahu, ya? Urang tuo-tuo banyak lah tahu. Nah, insya Allah, jalan buka. Nah, mudah-mudahan insya Allah buka kalau rami urang buka, Ustaz, kan? Ah, iya. Bisa tu pemuda. Potensi untuk ekonomi masyarakat. Iyo. Kalau urang bakunjuang kato. Kan urang siko terbuka nyo kalau urang lua, Ustaz. Iyo. Nyo dulu daerah tu ndak buliah nyo urang masuak doh. Iyo. Siko kumuah kampuang kami, keceknyo. Iyo, itu caro pengawasan. Iyo, kumuah tu kan pengawasan. Ah, tergantung urang yang di kampuang tu kan. Ah, iyo. Jadi urang siko terbuka nyo kan. Kalau ado aturan pengawasan di daerah tu bisa. Bisa dikembangkan. Ah. Itu benteng nampak nagari Sabali. Kalau naiak benteng tu kan. Jalan ado ka ateh, Ustaz? Lain. Yo, jalan babuik, yo. Kan lain urang dalam bendera tu, kan lain. Yo, urang jalan tapak, urang kadang-kadang lain, kalau di pulau ni, gitu kan. Yo. Bawa omonyo pemuda ciek ka ateh, yo. Yo. Ya, Mak. Makasih ya, Mak. Ustaz. Yo. Makasih, Mak, Ustaz. Amin, ya Allah. Mudah-mudahan, Ustaz. Mo, nyiak Datuak Salimo, tanyolah urang tahu dah nyiak Datuak Salimo. Iyo, iyo, iyo. Nyiak Datuak Salimo tu tanyolah banyak tu sejarah. Jadi, baliak ka pertanyaan. Oh, benteng lamo tu, Nyiak. Benteng lamo. Yo, nyo itu urang awak yang mambueknyo, Nyiak, atau Balando gitu? Benteng lamo. Yo, benteng lamo tu sebenarnyo waktu perang Imam Bonjol oleh Tuanku Kurai, Tuanku Ambalau, Tuanku Kapau yang mempunyai pasukan untuk bertahan waktu itu, dibuatnyalah benteng di bukit, Bukit Kuliriak di belakang sekolah SD. Di ateh tu dibuat benteng. Ya. Jalannyo ka ma nyo masuak? Ado jalan dulu, kini ko tanah tu lah dibuka. Lah banyak tanah yang dulu tu lah. Di Bukit Kuliriak, yang ado Bukit Kuliriak disabuik, oh, Bukit Kuliriak, ya ndak? Ha. Ya. Ado mangatokan Benteng Lamo. Ya. Ado namonyo Bagaduang. Jadi Bukit Kuliriak di tangah tu ado namonyo Bagaduang, ado namonyo Benteng Lamo, ado namonyo Bukit Kuliriak. Bariwayat seluruhnyo. Yang gedung tu semula namonyo karano untuk pertahanan dalam menghadapi, apa, menghadapi perang Padri, dibuek gedung di atehnyo. Di atehnyo tu, tampek dakwah, tampek segalonyo oleh buya-buya wakatu itu, tampek dakwah. Jadi, mako bukit tu dikatokan Bukit Gedung. Oh, nyo gedungnyo ndak ado lai, Nyiak? Gedungnyo lah habih. Oh. Sesudah itu dijadikan pertahanan. Menjadi benteng. Jadi benteng tu masih ado kini, ndak? Nah, alun ado lai, kini ado lai, lah habih, ya. Dari benteng tu sudah habih, ya. Sesudah itu, setelah kekalahan Padri, mako oleh Belando yang banamo Van Klerik namonyo, ya. Kapten Van Klerik namonyo, dibuek lah benteng di ateh. Oh. Untuk mengalahkan Padri yang masuk di Kamang, nan masih ado di Magek, masuk lah buek pertahanan. Ado di bukik di Kamang Mudiak, ado dibuek bukik, ya, namonyo tu, di ateh terusan tu, dibueknyo benteng oleh Van Klerik. Salah satu yang menempati Kapten Van Klerik Belando tu. Ha, jadi urang awak manyabuik benteng bukan Bukit Kuliriak lagi, ha. Bukit Kuliriak tu namonyo. Karena asal dari Bukit Kuliriak tu Van Klerik. Oh, Van Klerik. Van Klerik, orang Belando. Seorang kapten Belando yang membuat. Ha, itulah benteng lamo. Yang di belakang. Pertama menjadi benteng dari pasukan Padri. Ya, sebelum jadi pasukan Padri, maka bukit yang menjadi benteng lamo tu menjadi, dibuek gedung di atehnyo. Ha, maka itulah tampek musyawarah, tampek itu sagalonyo. Jadi, Bukit Gaduang. Bukit Gaduang. Nyo buek gedung, Bukit Gaduang namonyo. Ha? Ha, itulah bukitnyo. Sasudah Bukit Gaduang tu, buek benteng oleh, dijadikan menjadi benteng. Ha. Jadi benteng ko benteng lamo ko. Iyo. Bintang Lamo namonyo. Di sekolah-sekolah nan ado di situ, sekolah Bintang Lamo namonyo. Oh, yang di, apo, di SMK SD, tu, eh? Di SD, kini ko lah SMP tu. Oh. Lah SMP, lah SMP, kebetulan dulu SD-nyo lah pindahkan ka dalam. Ya. Inyiak mindahkan, inyiak bangun SMK. Sasudah itu inyiak bangun SMK. Di tampek SMK tu ado SMP ampek. Iyo. Ha, inyiak pindahkan SMP ka SD ko. Keseluruhannyo jadikan SMK. Jadi bangunan itu bangunan balado dulu tu, nyo? Indak. Indak, awak. Lah patah dulu. Oh. Jadi SMK ko kalau dulu, mulai inyiak bangun, karano inyiak sepenuhnyo menghadapi, SMK nyo imo, ko nyo imo. Oh. SMK nyo imo. Iyo, di sinan nyo imo urang nan tahu. Nyo imo urang tahu, nyo imo. Jadi jo pemerintah lah, jo bupati ko lah, jo gubernur, nyo imo tahunyo. Tapi kalau Datuak Basa Balimo ndak tahunyo dah. Iyo, iyo. Mengenai, kembali mengenai Bentang Lamo, Bentang Lamo tu dah kini suatu bukit, di belakang SMP 4. Ah, itu bukit tu pertama di situlah yang disebut Bentang Lama. Bentang Lama tu dibangun oleh di zaman Padri. Dan di zaman Belando, setelah Padri dikalahkan Belando, untuk mengalahkan Padri, bentuklah benteng di situ. Dan dibangun oleh Van, anu, Klerek, Van Klerek, namo kalau bukit tu Klerek. Oh, ndak usah muncul Klerek, Klerek, ya. Klerek, Klerek, Klerek. Ha, itu ya. Ha, jadi itulah nagari dulu, anu. Sampai kini lai ado benteng di ateh tu? Kini namo man tingga di Bukit Klerek namonyo lai. Oh. Jalan yang di belakang tu. Prasejarah itu lah itu. Hah? Cek urang bisa dari belakang kantua wali nagari tu ado jalan ka ateh, kama tu nyo? Iyo, ka ateh bukik tu. Oh, buktinyo kalau mancaliak apo dari ateh tu, yo? Kebetulan di ateh tu, anu, ado suatu bangunan Belando dulu, untuk menentukan tinggi dari muka laut, kan Belando mambuek tembok-tembok. Nah, pokoknyo barapa tinggi dari muka laut, ya. Ado tanda-tanda tu oleh pemerintah Belando dulu, nyo lengkap. Di daerah-daerah tu diaturnyo jarak-jarak 5 kilometer ditandai. Sekian meter tinggi dari muka laut. Sekian meter tinggi dari muka laut. Masih ado batu tu, Nyiak? Ya. Masih ado batu kini? Masih ado batu tu. Ah, iyolah, jadi Nyiak ado buktinyo, setiap dicaliak, Nyiak. Nah, bila tahu urang lokasi. Itu ado batu untuk menentukan mana kira-kira 800 meter dari muka laut. Jauah katonyo? Indak, di puncaknyo. Indak bara bukik tu. Indak panek pernah jalan kaki tu. Bisa. Indak bara katonyo, Nyiak? Indak bara. Yo, dek yang nampaknyo. Oh, tapi lah rimbo ndak ado kini. Kalau di zaman agresi Belando kaduo, waktu PRD, di ateh tu tukang tempong tu, tukang pupuik tanduak. Dari ateh tu nampak Bukik Tinggi. Nampak tengah malam. Kalau nampak mah motor bawa anu, tang Belando, tu motor Belando, ini pupuik tanduak tu. Iyo. Orang Belando masuak, oi. Waktu tu PRI, ya, disambil tentara Soekarno lah masuak, oi. Jadi kalau kateh awaknyo, sia awak katehnyo? Hah? Kateh sinan manunjuakan tampek kami kan ndak tahu. Yo, Pak Jorong. Oh, Pak Jorong. Pak Jorong Pandan atau Pak Jorong Rawang Bunian. Kami kan ingin mancaliak. Sia ado? Hah? Sia ado? Oh, tak, lupo je lah, kalau urang baru boleh dilantik ini. Rawang Bunian. Lemo lah kateh. Ah, mamo yang manjual kateh tu. Pak Jorong Bunian. Ado Rawang Bunian. Oh, Pak Jorong Rawang Bunian. Iyo, iyo. Di ma awak katonyo ni? Di simpang Bukik Riak tu, ya. Di lapau Bukik Riak tu sia Pak Jorong? Oh, di lapau tu. Yang tamu. Oh, ndak ka wali nagari tu kan? Hah? Ndak ka wali nagari tu nyo. Kok wali nagari di sini tu, Pak Jorong. Nah. Kok wali nagari jadi kecek, baso ka wali nagari, awak datang ka Nyiak Imo, mangatokan di ateh tu ado batu, untuk manantukan tingginyo, nah, Jorong Rawang Bunian, atau ka wali nagari, pasti perintahnyo ka Jorong Rawang Bunian. Ha, kalau Jorong Rawang Bunian. Ya. Tapi rasonyo kini lah rimbo. Itu makonyo awak lah rimbo tu, inyo tu, wak. Kalau ado urang inyo kato, kalau kami sasek, kalau inyo turun, kalau turun, kan? Oh, nampak data. Jadi nan dicari ibu ko kini, untuk mangatokan Bentang Lamo. Bentang Lamo tu masih ado, tapi kini sabalah dari bukik, dari benteng tu lah diruntuah, lah di bawah tanahnyo, heler nan sabalah ka Pandan, nan sabalah kida. Lamo-lamo tu bisa jo abih minyak tu. Lamo abih. Nah, kapatang tu nan di dari SMP 4 tu lah dikeluar ko tanah lah. Untuak kepentingan sekolah ni, nampaknyo akhirnyo mungkin tanah tu habis. Kalau ndak usah, kalau ndak diambiak banyak kan bisa jadi sejarah, banyak tu bukti sejarah kok dicaliak urang kamari. Ya, kini ndak sempurna lagi. Lah banyak nan habis, pokoknyo dijual tanah tu. Ya, lah banyak dijual tanah. Ya. Untuk bangun jalan, bangun perumahan, ya. Jadi kalau datang urang kamari tu ndak ado nan dicaliak urang, nyo. Ya, ndak ado lah bekas ni. Tu bisa ditingga se monumennyo, nyo. Ya. Tingga se tandonyo, tu dulu benteng lamo. Nanti kalau anu, ya lah, mungkin bisa dibuek benteng. Iyo, iyo. Buliah tahu urang, tahu urang, main benteng lamo tu ado tubuhnyo, oh, mahal. Jadi sejarahnyo sarupo itulah. Benteng tu partamo, benteng lamo tu benteng yang dibuat zaman padri. Ya. Padri itu yang memerintah. Sia Tuanku Kurai, ceknyo cek lai tadi? Tuanku Kurai di Pajek. Tuanku Kurai yang anu benteng tu. Ya, Tuanku Ambalau di Ambalau tu, Tuanku Kapau je. Ambalau di mana? Ambalau tu tadi, bagian Ambalau, Tuanku Ambalau. Ya, Tuanku Ambalau. Ambalau di mana? Ya, Ambalau. Ya. Daerahnyo daerah Bukik Guriyek tadi kan. Oh, di Simpang Batu Belah tu tadi. Oh. Daerah Sungai Ambalau, di mana ada carito Tuanku Ambalau siko. Apo situ yang ditinggal Tuanku Ambalau? Ndak ado lah, ndak ado. Nyo, kebetulan urang awak kan ndak ado. Kalau sejarah ado suraunyo itunyo lah, yang dilalu rombak, sagalonyo ndak ado lah, ya. Ndak ado berbekas. Yo, kalau ado suraunyo kan dulu. Kalau umpamonyo suraunyo dulu surau asli di Surau Kurai Magek tu, itu lah dirombak manjadi bangunan baru. Di Kapau, di bawah, dulu ko Pakan Kapau tu, Tuanku Kapau, lah dirombak lah, dirombak sabananyo, ya. Keadaan tu yang asli ndak tinggal, ya. Ndak tinggal, ya. Ilang sejarah. Jadi, itulah kiro nan sapangatahuannyo dalam kahidupannyo,